Убаастабыллаах ыалдьыттар, үтүө күнүнэн биһиги бу бүгүҥҥү бочуоттаах ыалдьыттарбыт Саха сирэ, Казахстан, Киргизстан, Саха сирэ диэн автопроект кыттыылаахтара. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх да, долгутуулаах да күн. Ол курдук, бу Максим Кирович Аммосов биһиги биир дойдулаахпыт, биллиилээх политическай государственнай деятель, төрөөбүт сиригэр Хатырыкка кэлэн биһиги бу кини аатынан, кини аатын ааттаан автопробекка сылдьыбыт дьоннорбутун көрсүһэбит. Онон этэҥҥэ айаннаан кэлбиккитинэн, күндү дьүөгэлэрбит, эһигини истиҥник улуус дьаһалтатын ветераннэрин уонна депутаттарын аатыттан итиитик истиҥник эһиги ааккытыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги улууспутугар былырыын улуус мунньаҕын депутаттарын быһаарыытынан Максим Кирович Аммосов сыла биллэриллэн турар. Ол чэрчитинэн элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук дьэ бастатан туран эмиэ бу кини аатын сүгэр музейга кини сылын аһыллыыта үөрүүлээхтик ахсынньы 22 күнүгэр төрөөбүт күнүгэр буолбута. Ону таһынан биһиги эмиэ кэпсиэхпин баҕарабыт общественнай тэрилтэлэр общественность иккис форумун туһунан. Манна общественность ыччаттан ветераннарга тиийэ кыттан Максим Кирович Аммосов олоҕун, үлэтин туһунан билсиһэн, үлэни-хамнаһы быһаарсан, быйылгы сылы тэрээһиннээхтик ыытыахха диэн ыҥырыы ылан тэрээһиннээхтик барбыта. Ол кэнниттэн бу эмиэ музейга үс улуус кыттыылаах улахан научнай-практическай молодежнай конференция ыытыллыбыта. Эмиэ ыччаттар Исидор Барахов, Степан Аржаков, биһиги Максим Аммосовпыт аатын ааттыахпыт, кинилэр дьыалалар салҕыахпыт диэн ыҥырыы ылынан үлэҕэ-хамнаска турунан мантан барбыттара. Уоннаттан бу биһиги муус устар 20 күнүгэр Дорогой дружбы и солидарности народов диэн ааттаан Максим Кирович Аммосов юбилейыгар аналлаах 345 сыл биһиги Саха сирбит Россия киирбитин киирбитигэр аналлаах уонна бу мантан эмиэ бу сиртэн 30 сыл анараа өттүгэр бастакы мотопробег кыттыылаахтара барбыттарын аналлаах эмиэ бу автопробег саҥаланна. Кыргыттарбыт этэҥҥэ айаннаан кэллилэр. Пресс-конференция республика хаһыаттарыгар информация средстволары биэрдилэр. Аны билигин бу Хатырык общественноһын кытары, Нам улууһун дьонун кытары көрсүһэллэр. Онон дьэ мин бастакы тылы биэрэхпин баҕарабын биһиги улууспут мунньаҕын председателигэр Николай Никитич Баишевка. Күндү доҕоттор, онно бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн бары кыттыылаахтара. Бу Максим Кирович үтүө аатын үйэтитиигэ бэйэлэрин ис дууһаларыттан, баҕаларыттан туруммут биһиги хорсун кыргыттарбыт дьоһун сырыыларын түмүктээн бэтэрээх тыһыынчанан километры айаннаан этэҥҥэ сылдьан сыалларын соруктарын ситиһэн дьону кытта көрсүһэн бу пробег дириҥ өс хоһоонун биһиги республикатыгар эрэ буолбакка дойду Россия таһымынан атын дойдулар таһымнарыгар таһааран билиһиннэрэн тэрийэн кэлбиттэригэр биһиги улуус общественноһа салалтата эдэр ыччата уонна аҕа көлүөнэ табаарыстара улахан махталбытын этиэх кэриҥнээхпит. Бу кырдьык улахан историческай событие буолла. Бу Максим Кириллович Омоһов 110 сылынан эбээстээн тэриллибит дьаһалтаттан саамай биир дьоһуннара диэн биһи саныахпытын наада. Бу историческай айаан материаллара хомуллан, аныгы техническэй көрүҥнэринэн биһиги дьоммутугар киирдигэр тириэрдиллэн, эдэр көлүөнэбитигэр өйдөтүллэн, эмиэ бэйэтэ биир кэрдиис кэм буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Дьэ манна аныгы кэм быһыытынан Конечно, 30 сыл анараа курдук буолбакка, өскөтүн урукку проекка биһиги эмиэ хорсун уолаттарбыт 2 ый кэриҥэ Москваҕа тиийэ ити куораттарынан сылдьан кэлбит буоллахтарына, билигин сырыы быдан түргэтээтэ. Аны туран бу көрдөрөр, иһитиннэрэр көрүҥнэрбит эмиэ үрдээх сайыннылар, сибээс туруга сүрдээн уларыйда. Онон бу проект хас хардыыта диэххэ дуу, хас биирдии событиета, түһүмэҕэ, түһүлгэтэ, көрсүүтэ уонна этэргэ дылы өйдөһүүтэ барыта эйиэхэ иһиллэ, биллэ турбута бу, конечно, билиҥҥи үйэ кэрдиитэ уонна кэмэ буолар. Чэ, иннэ барытын мин туохтуу барбаппын. Бу улууспут салалтатын общественнай аатыттан улахан махталы тириэрдэн туран, бу үтүө бачыым, хамсааһын уонна акция диэх наада, политическая акция этэҥҥэ барбытынан, бу биһиги дьоммутугар барҕа махталы тириэрдиэххэйин. Хорсун кыргыттарбытыгар уонна кинилэр инники олохторугар дьолу-оргуну, этэҥҥэ буолуону баҕарыаххайын. Хаһан даҕаны маннык күүстээх санаалаах, дириҥ өйдөөх, дууһалаах, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, киэҥ сырыылаах уонна кинилэр ыччаттара эмиэ маннык кинилэр үтүө оҕолорун салгыы бара туралларыгар бэйэ баҕарыаххайын. Махталы кытта тэҥ буолуо. Билигин эҕэрдэ тылын биэрэбин Хатырык нэһилиэгин муниципальнай тэрилтэ тэриллии дьаһалтатын баһылыгар Уваров Николай Робертовичка. Убастабыллаах Валентина Ивановна, убастабыллаах бу бүгүҥҥү ыраах айаҥҥа баран кэлбит биһиги кэрэҕэлэрбит. Биһиги бүгүн чистии олоробут, биһиги саха кырыһыабай хорсун кэрэҕэлэрин биһиэхэ дьоҥҥо холобур көрдөрөннөр ыраах айаҥҥа турунаннар биһиги бырааттыы биир хаан омуктар түүр омуктарын норуоттарын сомоҕолоһууларыгар эһиги бэйэҕит улахан кылааккытын киллэрдигит. Быйыл биһиги Нам улууһугар биэс нэһилиэк тэриллибиппит, Дьокуускай куораты кытары 375 сылбытын бэлиэтээн олоробут. Быйыл биһиги маны кытары тэҥҥэ бэлиэтиибит. Биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кирович Нумусов 110 сылын. Эһиги баран кэллигит, бу биһиги уопсай бары ытыктыыр киһибит убайбытын убаастааҥҥыт, чиэстээҥҥит улахан үлэни оҥорон кэллигит. Биһиги маны нэһилиэк баһылыктара, улуус салалтата олуһун диэн эһиэхэ махтанабыт уонна сүгүрүйэбит. Эһиги бу айаҥҥытыгар баран иһэннит элбэх ыарахаттары көрүстүгүт. Россия улуу куораттарыгар сылдьаҥҥыт биһиги саха ыччаттарбытын кытта көрүстүгүт, кинилэргэ дойдуларыттан эҕэрдэ тириэртигит. Уонна билигин бу ыытылла турар республикабыт президенэ правительствоны ыытар политикатыгар сөп түбэһиннэрэн уонна улахан Россиябыт аҕа баһылыга Владимир Владимирович Путин ыытар политикатыгар бу азиатскай дойдулары кытары сомоҕолоһууга биһиги бу саха киинэтэ Чыҥыс Хаан ыйааҕынан киинэтин хаара турдаҕына бу барда кырдьык улахан азиатскай культура сайдыытыгар эһи холобур буолаҥҥыт биһиэхэ бу эдэр салайааччыларга элбэх толкуй киллэрдигит билэтиэххэ наада. Уонна бу бэйэм холобур урут общественнай үлэлэргэ эмиэ үлэлэспит буоламмын бэлиэтиэм этэ бу улахан дьыаланы оҥордубут. Бэйэҕит үп булаҥҥыт, бэйэҕит үппүтүн киллэрэҥҥит бу үө-аас тухары умнуллубат. Бу биһиги манна олорор баастыын киһибит Иннокентий Михайлович Осипов. Кини билигин баран 30 сыл анаа өттүгэр баран кэлбит проекторын биһи билиҥҥээҥҥэ дылы саныы чэчти өйдүү сылдьабыт. Аны туран билигин эһиги баран кэллигит маннык кэлэр көлүөнэ салайааччылар өйдүү саныы сылдьыахтара диэн эрэнэбин уонна Биһиги эһигини барыгын үсэ биирдэ бу булаары турар биһиги нэһилиэк ыһыаҕар, улуус ыһыаҕар ыҥырабыт. Уонна эһиги баҕа санааҕыт барыта туоллун, барыта эһиги үтүө дьыалаҕыт олоххо киирэригэр баҕарыам этэ. Уонна биһиги нэһилиэк салалталара бэйэбит кыахпытынан өссө даҕаны эмиэ баар буолан бу биһиги улууспут дьахталларын комитетин эрэ буолбакка барытын үлэни салгыы үлэлиэхпит диэн эрэнэрэбин. Бу айаҥҥа турунууну улахан проегын оҥорбута биһиги улуустааҕы дьахталларын сэбиэтин председателэ Анастасия Степановна Заболоцкая. Онон да кини бу манна проект төрүүргэ улахан эмиэ бэйэтин туохтаах өҥөлөөх диэххэ наада. Оттон бу проект олоххо киирэригэр улахан бэйэтин өйөбүлүн оҥорбута биһиги Саха Республикатын дьахталларын союһун председателэ Валентина Ивановна Кириллина, кини Дальний Восток федеральный округтан Российскай Федерация общественной палататын представителэ. Онон да билигин бу общественнай тэрилтэ аатыттан мин киниэхэ тыл биэрэбин. Ытыктабыллаах Нам улууһун олохтоохторо, уонна да күндү кыргыттар. Бастатан туран оту тиэҕэ баҕабыллар бүгүҥҥү бу биһиги көрсүһүүбүт сүрдээх аҥардас Нам улууһун эрэ олоҕор буолбакка, республика общественнай олоҕор сүрдээх улахан суолталаах мин түгэн быһыытынан сыаналыыбын. Чуолаан бу биһиэхэ дьахталлар хамсааһыннарыгар биллэн турар биир саамай бэлиэ кэм уонна түгэн уонна биир саамай чаҕылхай көстүү диэммит сыаналыыбын. Уопсайынан да диэххэ наада бу биһиги Сахабыт сирин олоҕор саха сирин дьахталлара бу сүүрбэһис да үйэҕэ, 21-с да үйэҕэ киирэн баран республика общественно-политическай культурнай сайдыытыгар биллэн турар киллэрбит кылааттара муҥура суох. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү көлүөнэ дьахталлар киэн туттабыт, биһиги биэс чулуу дьахтарбытынан Верховнай Совет Президиумун бэрэссэдээтэллэринэн Софья Петровна Сидорованнан, Мария Дмитриевна Нартахованнан, Александра Яковлевна Овчинникованнан, Евдокия Николаевна Горохованнан, Юлия Николаевна Григорьеваннан. Биллэн турар, маннык дьахталлар олохторо-дьаһахтара кинилэр үлэлээн ааспыт үлэлэрэ, кинилэр дьону кытта алтыспыт алтыһыылара бу бүгүҥҥү көлүөнэ дьахталларга холобур быһыытынан инники угуйар олох быһыытынан буолаллара чахчы буол. Биһиги киэн туттабыт туттабыт бүгүн 25 үйэҕэ 43 аҥаар сыл устата республиканы биэс чулуу дьахтар салайан олорбутунан. Биһиги бу үлэлии-хамсыы сылдьар общественнай үлэнэн дьарыктана сылдьар дьахталлар бүгүҥҥү көлүөнэ кыргыттарга тиэрдэбит. Биһиги иннибитигэр үлэлээн хамсаан кэлбит инники көлүөнэ эдьиийдэрбит үлэлэрин-хамнастарын уонна олоххо тардыһыыларын ситиспит ситиһиилэрин. Биллэн турар, бу көлүөнэлэр алтыһыылара, бэйэ-бэйэлэрин салҕааһыннара олоххо, олох сайдыытыгар, республикабыт сайдыытыгар улахан суолталааҕа биллэн турар. Бүгүҥҥү күнү көрсүһүүбүтүгэр бу сыаналыыр уонна кинилэр үлэлээн кэлбит үлэлэрин суолта биэрэ олорор кыргыттарбыт. Биллэн турар, ити дьахталлар олохторун-дьаһахтарын билэн, бэйэлэрин хас биирдии улуустарыгар, куоракка да буоллун, үлэлии сылдьар дьахталлар олохторугар үөрэнэн, кинилэр ситиһэр ситиһиилэригэр тардыһан, бу маннык сырыыга сылдьан кэлбиттэрэ. Биһиги оттон республика дьахтарын хамсааһыныгар киирэр бары общественнай тэрилтэлэртэн биир саамай чахчы чопчу проектары оҥорооччу тэрилтэннэн буолар бу уруулга олорор дьахталлар тэрилтэлэрэ, хамсааһыннара. Автоледи диэн, леди за рулем да диэн ааттаналлар. Кинилэр бу уонтан тахха сыл устата республикаҕа үлэлээн-хамсаан общественнай үлэ быһыытынан дьарыктанан кэлбиттэрэ. Биир бу биһиги саха эрин дьахталларын хамсааһынын биир саҥа хайысхатын быһыытынан кэнники сылларга бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саамай түгэ биир оттон биллэн турар чулуу түгэнинэн биһиги киэн туттар түгэммитинэн буолар. 2003 сыллаахха эмиэ биһиги биэс чулуу дьахталларбыт. Биһиги олорор сирбитин көрдөххө, улахан баайынан баран кыракый баҕайы сир курдук эргийэн 80 күн устата 29 тыһыынчаттан тахса килэмиэтирэ массыына урууларын олорон кэлбиттэрэ. Бу кинилэр сырыылара 2003 сыллаахха эмиэ үрдээх улахан общественнай дьайыылаах этэ, улахан сыанабылы ылбыта аҥардас бу Россия регионнарыгар буолбакка, аан дойдуга кинилэр сылдьыбыт бары дойдуларыгар кырдьык даҕаны бу хоту сиргэ маннык чулуу олоххо үрдээх улахан тардыһыылаах дьахталлар олороллор эбит, бу маннык дьахталлардаах норуот хаһан баҕарар күүстээх норуот буолар диэн сүрдээх улахан сыанабылы кинилэр сылдьан кэлбит сырыылара оччолорго аан дойду общественноһыттан ылбыта. Бүгүҥҥү сырыыбыт биһиэнэ бу биһиги Сахабыт сирин быйылгы саамай эппиэттээх түгэнигэр сылыгар ыытыллыбыта. Саха сирин дьахталлара политическай даҕаны хамсааһыннарга, холобур, бу маннык общественнай суолталаах түгэннэргэ бэйэлэрин өйдөрүнэн-санааларынан, сүрэхтэринэн-быардарынан бэриниилээхтэрин көрдөрдөргө мин сыаналыыбын. Ол курдук, биһиги чулуу киһибит, эһиги чулуу уолгут Максим Кирович үлэлээн, хамсаан кэлбит дойдуларыгар сылдьан, саха эрин дьахталларын санааларын тиэрдэн, республикалар туһунан кэпсээн, бу эдэркээн дьахталлар ырыалара эмиэ үрдээх улахан суолтаны ылла уонна биллэн турар, аҥардас көрсүһүүлэргэ сылдьыбыт дьоҥҥо буолбатах, ол дьоннор нөҥүө бу регионнар, республикалар олохтоохторугар үксүлэригэр тиийэн уонна бэчээт даҕаны, телевидение, радио да нөҥүө Саха сиригэр маннык дьоннор олороллор эбит, маннык киһилээхтэр эбит диэн бу биһиги Россия регионнарыгар биллэрбиппититтэн сүрдээҕин биһиги оттон бу кыргыттарбыт сырыыларыттан астынабыт уонна онон киэн туттабыт. Бу сырыыга биллэн турар баалар ыарахаттар. Тоҕо диэххэ, хаһан баҕарар оттон эрдэттэн бэлэмнэниллэн бу маннык сырыылар оҥоһуллаллар, оттон биһиги биир оттон манна кыратык хойутаабыт түгэммит буолар диэн арыый хойутуу бу проект туһунан этии киллэриллибитэ. Ол гынан баран төһө кыалларынан кыргыттар бэйэлэрэ сылдьан, ситиһэн, бэйэлэрин санааларын ситиспиттэрэ бу дьахтар тугу санаатаҕына иннин иннигэр бэйэтин иннигэр туруоруннаҕына ситиһэрин кини кыаҕын көрдөрдө. Сылдьыбыт регионнарыгар биһиги эмиэ бу Россия общественнай дьахталларын хамсааһыннарын нөҥүө бэйэбит дьүөгэлэрбитин кытта кэпсэтэн, кинилэри кытта көрсүһэн, дьахтар хамсааһына хайдах региоҥҥа хайдах бара турарын, уонна да кинилэргэ биһиги бэйэбит туспутунан тиэрдэн эмиэ сүрдээҕин киэҥник бу Саха сирин дьахталларын хамсааһынын аатын-суолун үрдэтэн кэлбиттэригэр мин бүгүҥҥү түгэнинэн туһанан өссө төгүл кыргыттарга махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын уонна оттон инникитин даҕаны эрэнэбин биһиги кыргыттарбыт маннык бу кинилэр бүгүн сылдьыбыт кыргыттар да буолбатахтарына кинилэр кэннилэриттэн кэлэн иһэр кыргыттар эмиэ кинилэр суолларын салгыы салҕаан эмиэ маннык проектар бара туруохтара. Онон биһиги бу проект барыытыгар махтанабыт Нам улууһун дьаһалтатыгар, салалтатыгар маннык проектары өйөөн, кырдьык даҕаны үрдээх улахан суолталаах өйдөөн тураннар өйөөн ыыппыттарыгар уонна уопсайынан бу проект барытыгар саамай улахан мин суолтаны биэрэбин Нам улууһун дьаһалтатыгар, кини өйөбүлүгэр уонна кинилэргэ бу оҥорбут бары көмөтүгэр. Онон оттон бүгүн Дмитрий Панкратьевич манна куоракка мунньахха киирбит буолан суох, онон оттон бу биһиги союзпут аатыттан мин улуус баһылыгар бэйэбит почетнай грамотатын туттарыахпын баҕарабын. Инникитин даҕаны бу бэйэҕит улууспутугар дьахтар хамсааһынын өйөөн, кинини сайыннаран, ийэ, оҕо, дьиэ кэргэн проблемаларын быһаарарга бииргэ үлэлээн, маннык өссө таһаарыылаахтык, кимилээхтик үлэлии туруҥ диэн. Онуттан Марина Дмитриевна урукку өттүгэр бэйэтэ улуус дьахталларын сэбиэтин бэрэссэдээтэлин быһыытынан үлэлээн кэлэн, бэйэтин кэнниттэн сүрдээх достойнай киһини хаалларбыта Анастасия Степановна дьэ ону билигин бу сүрдээҕин бигэргэттэ уонна инникитин даҕаны бу үлэ маннык сайдыылаахтык бара туруо диэммит биһиги мин эрэйбит диэбитим. Онон бу грамотаны Мария Дмитриевна туттарабын. Тоҕо Анастасия Степановнаҕа бу улуус дьахталларын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр уонна биһиги республикатааҕы дьахталлар хамсааһыннарын сойууһун президиумун чилиэнигэр инникитин даҕаны сойууһун аатын маннык үрдүктүк таһаара тур уонна элбэх эн төбөҕөр өйгөр-санааҕар өссө даҕаны идеялар киирэ турдуннар уонна олоххо кинилэр бу маннык таһаарыылаахтык тахсан оҥоһулла турдуннар диэн туран биһиги сойууспут почетнай грамотатын туттарарга көҥүллээх. Онон чэ итинник этэн тураммын мин эһиэхэ Нам улууһун олохтоохторугар инникитин даҕаны маннык сүрдээх көхтөөхтүк, иллээхтик, таһаарыылаахтык, элбэх саҥа идеялардаах, бу эһиги бэйэҕит чулуу олорон ааспыт дьонноргут ааттарын өссө даҕаны салгыы тилиннэрэн, сайыннаран хас биирдии олорон ааспыт дии үлэлээн бэйэтин өйүнэн-санаатынан, билиитинэн-көрүүтүнэн эһиги улуускут сайдыытыгар киллэрбит кылаатын кыра, улахан үлэһит диэбэккэ, өссө даҕаны тилиннэрэ, сайыннара тураргытыгар мин эһиэхэ истиҥ баҕа диэтим. Бу биһиги кыргыттарбыт автопробегтара 30 сыл анараа өттүгэр буолбут мотопробегка эмиэ ананар. Онон тэҥҥэ аналарыттан нууччалыы эттэххэ, наверное, будет логически верно, если мы начнем, значит, повествование с мотопробега, который прошел 30 лет тому назад. Онон мин бу мотопробег идейнай тэрийээччилэригэр биһиги улууспут ветераннай сэбиэтин председателигэр, улуус бочуоттаах гражданиныгар Матрена Васильевна Петроваҕа, биһиги эмиэ биир ытыктыыр киһибит улуус бочуоттаах гражданина Иннокентий Захарович Кривошапкиҥҥа уонна мотопробег кыттыылааҕа бүгүн ол кэлэн олорор Иннокентий Васильевич Осипов эһиэхэ үөн-күтүөр бу тылы биэриэхпин баҕарабын. Пожалуйста. Микрофон кэлэн ылынар Иннокентий Васильевич быстро. Обществолар дьахтар оруола үрдээх улахан. Ол курдук ити сүүрбэһис, сүүрбэбиис үйэлэргэ былаас үрдүк уоргатыгар, законодательнай уорганыгар холобура 24 киһилээх эбит буоллаҕына, онтон почти 25 бырыһыана биһиги кэлэ аҕалларбыт өрөспүүбүлүкэни дьаһайа кэлбитэ. Ити ханнык даҕаны кыра омукка суох түбэлтэ. Мин бэйэм сааспар үйэбэр элбэх кыһаллыбытым. Олорго көрдөхпүнэ үксэ оһуота азиат омуктара үксэ дьахталар. Ону бу биһиги норуоппут этэ. Осын холобур эр дьоннор биһи дьахталары таптыырбытын, дьахталары убаастыырбытын биһиги көрдөрөбүт. Ити проект кыттыылаахтара, проект кыттыылаахтара эһитин биһи курдук арыычча атын сула сылдьан кэллигит. Сүрдээх билигин олох атын суол-иис даҕаны көрбө буолуохтаах. Биһиги сылдьарбытыгар олох атын хас этэ. Этэргэ баҕа анаан күүһүнэн диэбиккэ айаннаан сылдьан кэлбиппит сэттэ киһиттэн билигин биһи үстүрэ баар. Ити 30 сыл анараа өттүгэр кырдьык аҕыннахха, кэпсээтэххэ кэмэ суох. Онон мин бу кыргыттарга мин бэйэм ааппыттан уонна билигин хаалбыт парапетниктаах аатыттан өссө итиитик истиҥник махталбын тылынна. Эһиги кыргыттар дьиэчэлэр бу өрөспүүбүлүкэни инникитин туругурдууга, салайсыыга бэйэҕит кылааккытын өссө сабылын диэн ыҥырабын. Алгыы Убаастабыллаах күндү кыргыттарбыт, күн туттар эдэр кыргыттарбыт. Убаастабыллаах Нам улууһун представителлэрэ манна кэлбит кыттыыны ылар табаарыстар. Эһигини бука бары барыгытын бу дьикти үчүгэй үөрүүлээх көрсүһүүнэн итиитик истинник улуус аҕа көлүөнэтин аатыттан эҕэрдэлиирбин тириэрдэрбин көҥүллээх. 30 сыл анараа өттө хайдах эрэ ыраах этэ курдук эбит. Оччолорго бу мотопробег кыттыылаахтара олус эдэр, туох даҕаны барыны бары кыайар өйдөөх-санаалаах. Чахчы даҕаны бу улуу биһи биир дойдулаахпыт Максим Кирович олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэргэ бигэ санаалаах уолаттар бу өрө туран биһигини улуус салалтатын, оччотооҕу партия оройуоннааҕы комитетын, оччотооҕу оройуон советын исполкомун тула дьэ кэпсэтиилэр аны тэриллиилэригэр бу матасыыкыл көстүүтэ диэн оччолорго эмиэ үрдээх ыарахаттардаах этэ туох да диэбит иһин оччолорго параарга матасыыкылбыт олох наһаа эргэ буолан бу Хамаҕатта нэһилиэгин бириһидээтэлэ илдьэ сылдьыбыт матасыыкылын тутан ыламмыт бу автопроверка дьокутаатын биэрин диэн дьон итигитик тэрилтэлэртэн хомуйа тутан бу Иннокентий Васильевич ону буква барытын тонкаһыгар тиийэ билэр. Хайдах курдук үөрүүлээхтик манна хатырык ыһыаҕыттан Максим Кириллович Аммосовка аналлаах ыһыах кыттыылаахтара олус үөрэн, долгуйан тураммын бу Молотов пробег кыттыылаахтарын атаарбыппын мин олох аҕыйах сыллааҕы курдук өйдүүбүн. Онтон оҕолорбут бараххаттан аны Нам ыһыаҕыттан атаарылыннылар. Ол атаарыллан баран иһэн Дьокуускайга тиийбэккэ аны матасыыкыллара алдьанан онтута оҥосто сылдьыбыт түгэннэрэ эмиэ баар биһи. Ол аайы барытыгар бу халалта оччолорго Николай Захарович партия өрүннээх комитетыгар үлэлиир, мин райсоветка үлэлиибин. Эмиэ да долгуйуу о диэн, о диэн тэбис-тэҥҥэ долгуйан, онтон оҕолорбут бараххаттар баран истилэр, сотору-сотору сонуннар кэлэллэр. Москваҕа, онтон саамай бүтэһигэр Москваҕа тиийдилэр. Төһөлөөх биһи үөрбүппүтүй кинилэри көрсүһүүгэ төһөлөөх долгуйбуппутун ху-ху билиҥҥи курдук биһиги урукку халалта үлэһиттэрэ өйдүүбүт. Уонна махталбыт сүрдээх улахан, сүрдээх элбэх материалы аҕалбыттара. Сүрдээх үгүс олох историческай материаллары Казахстантан, Киргизияттан аҕалбыттара уонна Максим Кирович дьонун-сэргэтин көрсөн, Максим Кирович Аммосовы кытта үлэлээбит соратниктарын Москваҕа көрсөн, ол бука барыта биһиэхэҕэ бука барыбытыгар тириэрдиллибитэ. Дьэ ону биһиги хорсун кыргыттарбыт бу халҕаан маннык ытыытык хананан, маннык олох кытаанах санаанынан баран Казахстан курдук Киргизия курдук дойдуларга сылдьан кэлбиккититтэн биһи наһаа үөрэбит уонна эһиги ырыыгытынан күөн туттабыт диэммит бу аҕа көлүөнэ өссө төгүл эһиэхэҕэ махтанар уонна эһиги бу ырыыгыт эһиги олоххутугар дьаһаххытыгар республика дьахталларын олоҕор-дьаһаҕар, улууспут олоҕор-дьаһаҕар уонна бу күндү киһибит, биир дойдулаахпыт политическай государственнай деятель Максим Кирович Аммосов, чаҕылхай Максим Кирович олоҕор анаммытыттан биһи наһаа үөрэбит. Онон өссө төгүл эһиэхэ дириҥ махталы, дириҥ убаастабылы уонна барҕа үтүө санааны баҕарарбытын көҥүллэр. Бүгүн долгутуулаахпын, 30 сыллар диэн түргэнник ааһаллар эбит. 30 сыл анараа өттүгэр бу билигин бу бөхчөллөн турар дьоннор эдэр оҕус эрдэхпитинэ эмиэ билиҥҥинэн эттэххэ авантюрнай соҕус санааны ылааһын этэ. Ол аана эмискэ конференцияҕа олорон эрэммин Осетров Юруйдуун оннук идея киирбитин бу мөхсө сатаан баран кыайбаары гынаммыт партиянан Райсоветка Мотрёс хам баттатан тураммын идеябытын олох кэлэрбит этилибитин курдук мотоцикл дьэ күндү тэрилэтэ олох аҕан оннук көстүбэккэ уонна туох да профсоюз харчытын хомсомол харчытын көрдөөн булан буолаттар аҕыйах солкуобайдаах бара хаалбыт. Мантан аараттан дьэ хомуйа-хомуйа ыыта сатаан иһиннэ олох билиҥҥи көрбүт цивилизация үйэтигэр хайдах курдук кыргыттар олох даҕаны кыһаллан көрбөккөлөр тиийэн кэлэн олороллор. Биһиги кыргыттарбыт ити ааттар буоллар ааппыт дьоннор аҥардас ол бу Казахстан биккэр диэн кэлэллэрин нээр куба айаннаабыт дьоннор буоланнар ити өссө өссө да түргэнник кэлиэх дьоннор оттон ити үлэлиир-хамныыр буоланнар антан документациялара иннир оннуктаммыттар. Оннук үйэҕэ кэлэллэр бу иккистээн улуу убайдарын аатын ааттатаары биһи маннык дьоннор өссө да баарбыт баарын сөп бу кыргыттар даҕаны биһиги маннык үлэни ыытар кыахтаахпытый диэн дьахталлар хайдах курдук привии диэн ааттар аатынан кэллээн онон чэ ити бары эҕэрдэлэһэҥҥэ барытын кыттыһабыт ол былыр хайдах туох буолбуттарын туһунан мин эмиэ өссө былыр урут суруйан турабын ону бу кыргыттар барыахтарын иннин билсэн онтон билэллэр онно барыахтарын элбэхтик кэм бэлэмнэммиттэрэ ону маны мин буолла ол тугу кыайарбынан кыралаан онно маны көмөлөспүтэ буолбутум билигин онтуктара көмөлөспүтэ буолуо элбэх докуменнарга бараннар уже Бишкектэн звони гыммыттара маннык наһаа элбэх документ баар эбит хайатын ылабыт ол барыта сыаналаабыт таатар да төһө кыайарбытынан аҕалыҥ диэн онон төһө кыайалларынан сапата өйдөрүгэр төбөлөрүгэр тутан уонна билиҥҥи техника көмөтүнэн ити устан иһиннэн аҕалбыт буолуохтаахтар ол үлэтэ кэнники өссө бара туруо буоллар вот онон дьэ махтал баһыыба уонна биһиги бу 30 сыл анараа өттүгэр айдаан-койдаан бөҕөннөн оҥоһуллубут значогу мин бу харыстаан-харыстаан мунньан хаалбыт значогу буолан баран орос дьоннорун улаханнык долгутан түүннэри ханна эрэ ыыта ыһыаҕа ниин гынан тураллар. Ауан сааһын бэлиэтээһин уустук этэ. Биһиги улуу сир иһинэн бэйэбит көҕүлэнэн ииннэрэн Өскөтүн өссө политический государственный диэн тылы олох да чугаһаппат этэ Роһана. Просто партийный работник диэн эрэ диэн хас биирдии тылбытын уонна бюронан бүөккэттэнэн тураннар дакылааттатар этилэр. Ону герой эмиэ киһи Томскай оҕонньор төһө эмэ бобуулааҕын үрдүнэн Кыым хаһыакка бу государственный деятель диэн тылы туттан туран таһаарбыта. Ол эмиэ хорсун быһыыта. Онтон бу значок буола эмиэ хорсун быһыы быһыытынан оҥоһуллубута. Манна биһиги оҥотторбут эскизпитин олох сотон кэбиспиттэрэ, ыыппатахтара. Ону баара Аэлита Максимовна Москваҕа бэйэтэ чааһынай мастерскойу кэпсэтэн турар. Ону маннааҕы биир патриот эмиэ Түрүүтүн диэн председатель совхоз директора баар этэ. Ол үбүлээн барыта ити ким да билбэтинэн оҥоһуллан оруобуна түүн кэлбитэ. Парников, Сексей Парников диэн художник түүн Москваттан аҕалбыта. Ол затем биһи кимиэхэ да көрдөрбөккө эрэ кыттыбыт дьоннорго барыларыгар түҥэтэн кээспиппит. Биир партияны аҕалбыппыт. Онтон сенсация буолан өйүммүтүгэр биһигини райком сэкирэтээрин уонна пропаганда отдела миигин сразу көбүөргэ ыҥырбыттара. Бу намдар туох буолбут дьоҥҥуй Ленини кытта массыыннарын тэҥнээбиттэр, знамя олорбуттар диэн. Ону хата биир өйдөөх киһи үчүгэйдик внимательно оҥостук көрбүтэ, бу революция символа баара оҕо кыһыл тирээпкэ, ыстыыкка баайыллыбыт. Ол пуонугар олордуллубут эбит. Чэкэбис ити революционер этэ, ыстыыкка синник символ туттуллуон сөп диэн. Онон бу балай историялаах, бу бу оҥоһуллуутугар бу Аэлита Максимовна бэлэлэйинэн сүүрэн-көтөн Москваҕа оҥотторбута ол мантан эмиэ патриотическай духтаах знак буоларын быһыытынан. Мин өр сыллар усталарыгар 30 сыл устата кичийэн кистээн кэбиспитим күн бүгүн тахсан туһалаатым. Онон эһиэхэ улахан память быһыытынан бараммыт бу ветераннар туттарабыт. Суруйааччыта Уваровская Мария Леонидовна. Клубун чилиэнэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх уонна бэйэбит кыыспыт Бугаева Пелагея Васильевна. Анастасия Степановна кыргыттарын кытары сэһэргэһиитин саҕалаан. Чэчүү күнүнэн күндү Нам улууһун олохтоохторо биир дойдулаахтарбыт бука бары бар дьоммут. Бүгүн биһиги бу норуоттар доҕордоһууларын уонна сомоҕолоһууларын диэн автопробегпыт түмүктүүр тэрээһиҥҥэ кэлэн олоробут. Оттон бу автопробегы мин холобура туох диэн санааттан өссө сэтинньигэ санаабытым били быйыл Максим Кириллович Аммосовпут 110 сааһыттан и арба даҕаны били мотоциклынан бара сылдьыбыттара диэн ороон ылан көрбүтүм оруобуна тупсаннар эбит. Онон дьэ ити санаа киирэн олох тэһэ кэйэн олох хайдах эрэ гынан олоххо киллэрбит киһи бу биһиги хайдыылаах үрэҕи биһи дьахталлар автокулууптаахпыт. Онон арай дьахталлар бардахпытына хайдах буолуой диэн санааттан сатыырга сатаабаппын барытын киллэрэммин санаабын ууран туран бу проегы суруйаммын ити бастаан Нам улууһун түмсүүтүгэр киллэрэн көрдөрөн манна улууһун дьаһалтатыгар киллэрэн көрдөрөн онтон постепенно бу биир түгэнинэн эмискэ бүтэһик муус устарга бараҕыт барарбытыгар сөбүлэҥ биэрбиттэрэ Денис Саевна Михайлова вице-президенти ыҥыран киллэрэн да саамай биһиэхэ төһүү күүһүнэн Александр Николаевич киин түмэн буолбута. Кини биһи киниэхэ олох ыксаабыт, кэлин тиһэҕэ киниэхэ киирбиппитигэр Александр Николаевич үрдээх эппиэттээх буолан Хассыныгар жазвоннаабыта, биһиги саатна приемҥа киириҥ диэн. Онон биһи бу добро ыламмыт дьэ үчүгэй баатык бары түмсэммит үс ланкурабыт үс массыынанан икки ланкуразер уонна биир Сузуки Эскуда диэн бу Мария Лениновна бэйэтэ Владивостоктан баран пригоннаан аҕалбыта. Онон аҕыс буолан олороммут айаннаатыбыт. Только мин манна билигин трибунаан ырыахпын баҕарабын биһи биир участникпытын Эссен Кекальевич Сайдыкуловы, пожалуйста. Сюда. Пожалуйста. Тоҕо этэргин Эссен Кекальевич аан бастаан биһиги бараары гыммыппыт эрэппитэ. Миигин баһаалыста илдьэ барыҥ диэбитэ. Аны кыргыттар суох, биһи бэйэбит эрэ барабыт. Аны я же вам шашлыки буду готовить, вас буду помогать вам буду во всем диэн буолбута. Онон мин чахчы бэйэтин холонон көрөөрүбүт барабыт диэбит, ол гынан баран Алексей Николаевич биһиэхэ баҕа санаата, көмөлөһөр баҕа санаата күүстээх буолан, кинини Министерство культуры командировкалаан бу биһиэхэ Киргизия сылдьар кэммитигэр кини биһиэхэ сүрдээх элбэх көмөнү оҥордо. Онон биһи кинини иһин билчилиэммит быһыытынан бүгүн хаатара аҕыныахпытын баҕарабыт. Биһиги бу автопробегпытын холобура бу кыргыттарбын кытта билиһиннэрдилэр. Онон биһи бу Максим Георгиевич Аммосовпытын өйдөөн, санаан, дьоҥҥо норуотка чахчы биһи бу Нам улууһуттан маннык киһилээхпит диэн дьоҥҥо норуокка кэпсээри, ыччаттарга кэпсээрибит бу кини юбилейын анааппыт уонна биир санаа диэн манна ол 30 сыллааҕыта барбыт мотопробегка дии ол саҕана ДОСААФ диэн баар этэ. ДОСААФ буоллар биэһин сыл этэ дии. Кинилэр буоллар ДОСААФ биэһин сылынан диэн ДОСААФ линиятынан бу сидим ситирэр кинилэр онтон поддержка, техническая поддержка ыланнар, көрсүһүүлэрин тэрийсэннэр биэнник сыллаахтар этэ. Онон буоллар быйыл бу ДОСААФ линията 80 сыла. Эмиэ ити ДОСААФ билигин да баар, ОСТО диэннэ. Онон биһи бэйэ бу ДОСААФ юбилейын өссө хуруйан биэриэхпитин юбилейнай даата элбэх баайта, ол гынан биһи бүтүөн билэбит, что бу ДОСААФ линиятынан юбилейынан эмиэ бу пробегпыт ананар диэн. Оттон биһиги бу күҥҥэ муус устар 20 күнүгэр айаннаан бараммыт бу ыам ыйын 25 күнүгэр кэллибит. Барыта 18 тыһыынча километр оҥордубут. Ол гынан баран мин кыратык билиэн маршруппутун кытта быһан биэрбиппит. Ону барытыгар баран кэлбит буолар баҕар сүүрбэттэн тахха тыһыынча километр буолуо этэ. Онно ити сүрүн биричиинэтэ диэн биир улахан кылааза улаханнык алдьанан хаалбыта. Ол иһин кылгатан биэрбиппит, тоҕо диэн онно салгыы бардахпытына баҕар кэтигэр сохойдуо этибит. Онтон биһи суолбут, конечно, ыарахаттардаах, ону иһи барытын билэ истэ олоробут уонна бу пробег төһө даҕаны билиҥҥи үчүгэй суолларынан айаннаабыппытыгар боростуой курдук баҕар санаабытыгар хаһыакканан баран манна сүрдээх ыарахаттардаах этэ, но бу биһиэхэ састааппытыгар баар аан дойдуну кэрийэн кэлбит үс чулуу кыргыттарбыт биһиэхэ саамай улахан төһүү күүһүнэн буоллулар. Кинилэр опыттара, кинилэр сатабыллара, кинилэр дьону кытта табан кэпсэтэллэрэ биһиэхэ үрдээх айаннарбытыгар элбэх чэпчэтиини оҥордо. Онон бу кини кыргыттар бэйэлэрэ холобура Наталья Леонидовна Румянцева уонна Вера Михайловна Татаринова икки автомобильнай спорт бастакы разрядтаах спортсменкалара. Вот уонна буоллаҕына биһиги бу автопробегпытыгар ити мин кимнээх көмөлөспүтүн өссө этиэҕим, онно биһи хайдах үлэлээн хамсаан сылдьыбыппытын салгыы Лена Матвеевна Баишева кэпсиир. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, манна олорооччулары. Биһиги бу сүүрбэһис апрельтан араҕаммыт. Улахан айан буоллаҕына, куруутун бастакы маннык дойдутуттан тахсыбакка сылдьан дьэбэ курдук улахан поломкалаах буолар эбит быһыылаах диэн санааҕа кэллим. Потому что биһи кругосветка баран иһэммит эмиэ үһүс күммүтүгэр улаханнык алдьаммыппыт. Мин биири кыбытабын иннэ ити хайдыр история хатыланар диэлэрэ кырдьык быһыылаахса. Никитин Васильевичтаах тахсан истэххинэ дьаммыккыт дии. Аһаа, биһи буолана Өлөөнөр үһү тахсан иһэммит эмиэ наһаа улаханна дьаммыппыт. Чокуну хайдары эми ол саҕана эми кыбыстаҥҥыт куруккутун аахтахха дьоҥҥо биллэрбэххэ буола сатаабыккыт дии. Биһи эмиэ кыбыстаммыт онно хас чааһа быһа олоруппут өрүскэ икки эрэ иһин сыраан ол улаханнык хаататтара эспиппит. Антон кэпсиибит. Онон хатыланар эбит. Ала дьикти баҕайытын. Наоборот, тахсан иһэн алдьамматахтарына үчүгэйдик айаннара табыллар курдук, наоборот курдук быһыылаах. Тахсан иһэн алдьаннаххына, это значит уже эрдэ алдьанар үчүгэй эбит диэхтэр. Оттон биһиги элбэх баай көстүүмүлэри оҥордубут баран иһэммит. Хаамай бастаан баран иһэн Улан-Үдэҕэ тиийэммит, бу Валентина Ивановна Кириллина көмөтүнэн Союз женщин Бурятии көрүстүбүт. Союз женщин Бурятии общественнай общественницаларын, дьахталларын мунньаннар Министерство труда и социального развития министр кабинетыгар көрүстүлэр уонна эмиэ вообще маннык ыраах айаҥҥа айанныыр дьахталлар маннык командаларын ханна даҕаны, ким даҕаны, хаһан даҕаны көрбөтөх. Эр дьоннор иҥин смешанный командалар көрбүттэр. А так бу саха сириттэн биһиги фишкабыт уонна изюминкабыт ол эбиттэр. Ону наһаа соһуйдулар уонна бу маннык чулуу киһилээхпит диэни биһи Максим Кирович Аммосов туһунан кэпсээтибит. Уонна урут кругосветное путешествие дьыппытын эмиэ кэпсээтибит. Ону министр буоллаҕына туох диир. Якутия нас всегда удивляла своими помыслами и действиями. Бу Саха сирин дьонноро уонна Саха сиригэр буолаах хоту суровые условияҕа олорор дьоннор наһаа маннык интэриэһинэй киһи өйдүү саныы дьар гына тохтора мероприятиелар иһин оҥороллор диэтэ. Онтон дальше бараммыт Красноярскай крайга эмиэ Союз женщин России көрүстүбүт, эмиэ председателлэрэ Госкомстат хотуна эбит. Онно эмиэ статистика диэтигэр элбэх баайы Красноярскай край дьахталлара мунньустаннар эмиэ сөхтүлэр-махтайдылар аҕай. Аха, онно барытыгар телевидение, онно хаһыат кэлэн устубута, Иркутскайга эмиэ кэлэн устубуттара. Улан Үдэҕэ Байкальские Амазонки диэн эмиэ бу дьахталлар кулууптара баар. Олор буоллаҕына, оттон суоппар дьахталлар кулууптара эбит үксүтэ. Үлэлэрэ суохтар эбит кинилэр. Ону Монголиянан, Тибетинэн иһин бараары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онтон дальше бараммыт Новосибирскайга Новосибирскайга студеннарбытын кытта көрүстүбүт. Онно ким Иоганн Васильевич, Иоганн Егорович Максимов диэн атомщик саха киһитэ баар, уже кырдьаҕас киһи. Ол кини землячество салайар заместитель. Вот, ону оҕолорго студеннар бааллар, уонна аспираннар бааллар, эмиэ Максим Кирович Аммосов туһунан кэпсээтибит уонна студеннарбыт долгуйан хааллылар уонна биһи эмиэ улааттахпытына Саха сирин туһугар билиибитин, туохпутун барытын күүспүтүн киллэриэхпит диэннэр эмиэ наһаа үчүгэйдик тыл эттилэр. Биһи встречаларбытын, көстүүлэрбитин барытын айаммытын видеокамераҕа устуохпут, ону киинэ оҥотторуохпут. Онтон дальше бараммыт Новосибирскайынан сразу Казахстан границатыгар киирэбит. Ону бастаан границаны бэйэбит туораатыбыт. Онтон бу Министерство внешних связей эмиэ сурук ыыппыта посольство России в Казахстане. Ол ону түлүпүөннэһэн билэммит посольствоҕа субуотаҕа Астана куоракка киирэн кэллибит. Аха, ну бартан эмиэ билэ киллэрбэттэр иһин буоллаҕа дьэ, ону тэһин билэллэр эбит сурук баар буолан, ону субуотаҕа субуота күн биһини приемнаатылар уонна эһиги ханнык куораттарга кимнээҕи кытта хас чааска ханнык күҥҥэ көрсөххүтүн баҕараргытын этин диэтилэр. Онно барытын эттибит. Павлодарга, Алма-Атаҕа, Астанаҕа уонна Караганда диэн куораттарга көрсөбүт диэтибит. Аны уонна олох эппит күммүтүгэр уонна эппит чааспытыгар кэлиэхтээхпит дипломаттар дьон оннук дьоннор. Ону сөп түбэһэн хата кэллибит. Онтон маннык диэн посольствоҕа этэн бараммыт Киргизияҕа бардыбыт диэбит. Киргизияҕа тиийбиппит бу границаҕа Есен Кекелевич биһини күүтэн турар эбит. Хас да чааһы быһа күүппүт. Онтон Бишкек куоракка Киргизия столицатыгар биэс киһи национальнай таҥастарын кэтэн, кырдьаҕастыын, оҕолуун, студенныын дьэбиһини көрсөөрү үс чааһы быһа тура сатаабыттар. Уонна телевидение иһин кэлбит, ону бу хата Мария эрдэ баран Мария кэргэнэ Киргизияттан сылдьар уйгур. Ол иһин кини дьонугар ыксаан эрдэ барбыта, Алма-Атаҕа хоммотоҕо, Алма-Ата чугас Киргизияттан 200-тэн 300 километр. Хата онно гынан Мария Леонидовнаны устанна, Мария кэм уже хайта кэлбит киһи кэлбит киһи буолла бартын кэпсэ, массыыната баар, ону телевизорга көрдөрбүттэр. Онтон биһиги массыынабыт буоллаҕына эмиэ били алдьанарбыт, кээһэнэрбит барыта оруобуна бириэмэтигэр уонна миэстэтигэр буолар диэбит курдук. Оруобуна Тойота Центр таһыгар алдьаммыппыт, Алма-Атааттан таххан иһэрбит. Ону Алма-Атааттан Бишкекка интиэн алдьаммыппыт эбитэ буолуо, дьэ улахан проблема буолуох эбит, потому что Киргизияҕа Тойота Центр диэн суох эбит. Уонна ол хапчааспыт иҥмит кэлэрэ барара. Москваттан ыларбыппыт хапчааспытын. Эмиэ гынан Алма-Аталар эмиэ сөхтүлэр. Хантан эрэ били үрэх баһыттан кэлбит дьоннор, ан дойду уһугуттан кэлбит дьоннор таах Москваттан хапчаастара көтөн кэлэн түргэн оҥоһуллар. Аны Алма-Атаҕа саха кыргыттар олороллор, казах кэргэннээхтэр. Онтуктар эмиэ үчүгэй дьоннор эбит. Эмиэ гынан бэйэлэрэ оҥотторон, бэйэлэрэ көрсөн ол хапчааһы туруоттаран, хэттэ хонон кэлэрбитигэр уже массыынабыт бэлэм турар, ылан эрэ ааспыппыт. Аны кыргыттарбытыгар эмиэ махтал саха кыргыттарга. Уонна онтон дьэ кэлэммит дьэ Киргизияҕа бараммыт, онтон сразу туохха Ысык Күөлгэ эмиэ чугас бардыбыт. Бу СНК Клевич хайаабыт тэрийбит, онно биир улахан депутат дэлби көмөлөспүт, ол киһи бэйэтэ саха сиригэр кэлэ сылдьыбыт эбит хаһан эрэ. Ол кэлэ сылдьыбытыгар Саха сириттэн олох просто восторге барбыт, онтуотун впечатлениета билигин да баар буолан бу аҕыс дьахтары босхо гостиницаҕа түһэрэн, путевка биир күннээх путевканы ол Иссык-Кульга эмиэ бардын босхо төлөттөн, бардын ол аһатар аҕыйах да буолбахпыт элбэхпит. Ону ол диэбэккэ бардын тэрийбиттэр аҕай. Ага, Есен Кекилевич дьонугар сылдьыбыппыт, баран иһэн как раз ол дэриэбинэҕэ ол Иссык-Кульга барар суолбутугар дэриэбинэҕэ олороллор эбит. Кырдьаҕас ийэлээх, аҕалаах, бииргэ төрөөбүттэрдээх, өссө игирэтэ аҥардаах, игирэ аҥардаах. Сүөһүлэрэ, иҥнэрэ барыта олбуордара. Сылдьарбыт тухары социальнай арааһынай балаһыанньалаах дьону барытын тыа дьонун, куорат дьонун, улахан тойоттору, посольстволары, дипломаттары иҥин туох хатта Улан-Удэҕэ эмиэ президени холбуйан олорор киһини кытта хаартыскаҕа түспүппүт. Инньэ гынан киһи бөҕөтүн кытары көрүстүбүт, кэпсэттибит, Саха сирин туһунан кэпсээтибит. Бу маннык чулуу киһилээхпит, ол туһугар сылдьабыт диэн дьоҥҥо барытыгар кэпсээтибит. Онтон онтон Иссык-Куль оройуонугар бараммыт Чолпон Атаа диэн дэриэбинэҕэ Чолбон диэн эмиэ Чолпон Атаа диэн оройуон Иссык-Кульский район центрыгар администрацияҕа бараммыт эмиэ тэрилтэ салайааччыларын уонна общественнай үлэһит дьахталлары кытта көрүстүбүт. Ону Максим Кирович туһунан кэпсээрибит ытааһыннаах иһиннэ. Аһара долгуйа долгуйаһыннаах. Онтон хайаатыбыт Онно эмиэ наһаа сөхтүлэр-махтайдылар. Ону үчүгэй да оройуон эбит уопсайынан, биссиэххэ баар эбит. Ол оройуоҥҥа балтараа миллион киһи кэлэн сынньанар эбит. Саамай маннык билэр саамай Иссык-Кульга сылдьыллар оройуон эбит сэр. Ону дьэ сибээс гынан оҕолору да сынньата ыытыахха сөп эбит, сыаналара даҕаны ама соҕус. Били наһаа баайа олох дойду буоллаҕа дии. Онон онно биэрэктэрин инэ үчүгэй бөҕө уулара. Тустаах, минеральнай, туохтаах эмтээх, песок биэрэктээх иҥнээх. Онтон өссө кэлэммит Бишкеккэ туохха сырыттыбыт. Музейы кытта эрдэттэн кэпсэтэн барбыппыт. Ону архивка бараарын дьиэбиттэрэ барарбытыгар онтон төннөн иһэммит ол киирэммит архивка Государственный архив партийной документации диэн баар. Ол онтон онно киирэммит ити Максим Кирович Аммосов сэттэ ый үлэлээбитин тухары 40 папка докумуон илии баттаабыт. Личное делолара бааллар, Раиса Израилевна Сүлгэр личное делота баар, бэйэтин хас да личное делота баар, прокуратура веди гыммыта, партия веди гыммыта. Ол онтукатын барытын фотокопия оҥордубут. Ону киргизтэр барахсаттар биһини аймаҕырҕааннар босхо көҥүллээтилэр. Уонна эттилэр, бу кэлин хаста да дьоннор ылбыттара, кыыһа кэлэн ылбыта, учуонайдар кэлэн ылбыттара иҥин диэтилэр, ол иһин ити биһиги баҕар баара буолуо диэн сыбаннаабыт ыйыппыппыт. Аны именно Хатырык музейга, бу олорор музейбытыгар маннык материал буох эбит, ол иһин ону торжественно туттараарыбыт иччэ кэллибит. Аха. Ону уонна туох Аммосов аатынан уулуссаны булан хаартыскаҕа түстүбүт. Туохха Бишкек куоракка, онтон Казахстаҥҥа уонна өссө Замандаш диэн тэрилтэҕэ кыттыбыт, общественнай тэрилтэ. Ол тэрилтэҕэ буллаҕына Киргизтэр аан дойду үрдүнэн били элбэх баар везде общиналаахтар дии. Олон туттарын барыларын холбуур тэрилтэбит общественнай. Эмиэ улахан журнал таһаараллар, хаһыаттардаахтар эмиэ онно эмиэ көрсөннөр дьээдьэлэр туох үксэ дьээдьэлэр онно кинилэр геннэрэ онно биир мужской встречаны оҥордубут онно аны этэллэр маны туох диэн үчүгэй баайдык тыл эппиттэрэ. Бу этэллэр. Бу лучшая половина, прекрасная половина якутского населения посвящает Максиму Кирилловичу Амосову бу свой автопробег. Это мы восхищаемся дииллэр. Он Омар Хайям не зря сказал, кто не помнит прошлое, тот прозевает настоящее и не имеет достойного будущего. Диир бу министр культуры Киргизии киһилэһэ. Такие достойные поступки делают представители неформальных общественных, негосударственных структур. Средства массовой информации должны обязательно отразить вот это событие. Вы достойны того, чтобы о вас говорили и писали. Нам безумно приятно, что мы прикоснулись с вами. Дииллэр. Онтон ол заманда обществоҕа сылдьыбыппыт, ону ол үлэбитин толорон бараммыт Казахстан дьэ кэллибит. Алма-Атаҕа кэлбиппит. Ол посольстволар Ассоциация деловых женщин Казахстана диэн 5000 чилиэннээх улахан баай тэрилтэ баар эбит. Онно Казахстан туох баар үтүө дьахталлара бары киирэллэр эбит. Аха, онно олор буоллаҕына дьэ бастаан куттанныбыт, рестораҥҥа көссүүһүн оҥордулар биһиэхэ. Оо, дьэ иэдээн, хайдах чүөчэлэр хайдах кэпсэтэрбит, билкэбитин ложкабытын ханан тутабыт диэн дьэ долгуйа-долгуйа тиийдибит. Онтон булана, онтон кинилэр була биһиттэн куттаммыттар эбит Кинилэр була туох чиэбиттэр. Мы, не, мы, наверное, не готовы с такими женщинами встретиться, но мы не упустим такой возможности. Илгүттүттэн куттана-куттана көрүстүбүт, дебекке диэн өйдөстүбүт. Кинилэр биһини вообще сырайбытта хаппытта сразу эвлээтилэр. Олох мы чувствуем, что вы наши родственники. Олох эһиги предкаларгыт урут биһиги степеларбытыгар сылдьыбыттар. Ученыйдар инник диэн доказанные дииллэр просто аймаҕырҕааннар. Онтон аны барыта институт ректордара, депутаттар, туор профессордар, олох улахан үлэһиттэр, науку, искусство, Нобелевскай премиялаах эн дьахталлар бааллар. Онтон хайаатылар мы поняли, зачем вы приехали. Мы нашей в лице нашей ассоциации вы нашли тех людей, которые возродят имя вашего Максима, вашего, нашего Максима Кировича Амосова. Он недостойно забыт. Он недостойно забыт. Ону была бэйэт урут манна оскуола баар буолуохтаах, музей баар буолуохтаах, ону көрбүт кэлбиппит диэбит, ону, к сожалению, оннук билигин суох, көрдүү атаатыбыт булбатыбыт. Но мы, вот вы приехали, и мы его 110-летие отметим в день его рождения, и обязательно Караганда куоракка дии, Караганда куоракка оскуолаҕа аатын иҥэриэхпит уонна Петропавловскай оройуону кытары, облаһы кытары Карагандинская область биһиги бу бырааһынньыгы бырааһынньыктыахпыт диэтилэр. Сылдьыбыт кинигэлэрбит иҥин наһаа туһалаатылар. Манна бу музейтан иҥин хомуйан элбэх Михаил Максим Кирович Амосов туһунан кинигэ дьиэппит. Ону успейдаан көрдүлэр, листайдаатылар уонна чахчы элбэх үлэни үлэлээбит уонна чахчы бу 34 сыллаахха именно Максим Кирович Амосов үлэлээбит сырыгар Карагандинскай область арахсыбыт. Кини ол область туспа барарыгар элбэх кини үлэлээбит, ону мен олох бу биһи областьпыт төрөөбүт сыла диэн ааттыылар, ну вот мы его имя возродим диэн буолла. Уонна кинилэргэ пионерская организация диэн курдук баар эбит билигин. Следопыттар иһин бааллар эбит. Ону эмиэ администрациялар акимат диэн ааттаах, ону акимат үлэһиттэрэ эмиэ инньэ диэтилэр. Биһиги бу следопыттарынан мин бу үлэни ыытахпыт, өссө кини туһунан көрдөтүөхпүт диэтилэр. Онон буланна биһиги бу туох диэн этиэхпин баҕарабын. Ити Киргизия государственнай архивын үлэһиттэрин урут эмиэ Кэлэ сылдьыбыт Хахайаттан кэлэ сылдьыбыт делегациялар ыҥырбыттар эбит, юбилейыгар ыҥырыахпыт диэн. Онно ону кинилэр өйдүүллэр, ону күүтэ аҕай сылдьаллар. Пожалуйста, бу мероприятие буоллаҕына ол архив представительство Хахайа ол саҕана баар этэ буоллаҕа дии, Василий Алексеевич Сахаровтаах. Ол онно үлэлээбит Лилия Анатольевна Петрова олох элбэх материалы хомуйан ыыппыппыт диир, ону аны юбилейнай ыһыахха эмиэ сылдьыбыттар үһү кэлэннэр. Ол Лилия Анатольевнаны эмиэ ыҥыртарыахпытын баҕарабыт. Хоһоон, хоһоон ыйан айбыт эбит дии Максим Кирович туһунан, эһиэхэ баара буолуо дии манна музейга. Бэйэтэ бэлэх ыыппыта уонна Уонна онтон Казахстаҥҥа иннигинэн дьэ көрүстүбүт, аны Казахстаҥҥа наһаа туохтар, амарах баар. ГАИннан көрсөллөр. Олох ГАИлары сүүсчэкэ километр бэтэрээ кэлэн биһиги улууслаах көстөр, 180 километр даже кэлэн көрсүбүттэрэ. Онно мигалкалы мигалкалы биһини батыһыннараллар. Онно куоракка киирэбит. Куорат барыта ону көрөр. Аны Якутия диэн суруктаах массыыналардаахпыт, үс массыынанан. Аны уулуссаҕа түүн киэһэ 11-гэ кэлэхпитинэ кытта көрсөллөр. Бу чэ биһи хойутуур буоллубут, дьону ыытын, биһи сарсыарда көрсүөхпүт диэн диэбит. Һоо, 11-гэ турар буолаллар бары. Сарсыарда тураннар эмиэ город мэра эҥин Аким города Павлодар таххан эмиэ көстүктэ ону булаана туох диир. Кинилэр улахан тойоттор буоланнар олох бу биһиги Казахстан уонна Россия президеннара бу нэдиэлэҕэ үстэ көрсүстүлэр дииллэр. Онон биһи Россияны кытта олох үчүгэйдик бу соседтыы олоробут. Нефтэрин, газтарын ылсабыт, бэссэбит дииллэр. Ону бу эһиги дьаргыт эмиэ подтверждение даван илдьэҕит диэтилэр. Уонна вообще Казахстаҥҥа олох туох баар радио, хаһыат, телевидение барыта көрдөрдөр гына. Ону ол наһаа үлэ өттүгэр барбатахпыт да буоллар, араас Уральск диэки барбатахпыт да буоллар, бу Алма-Ата уонна Астана саамай столицалара, саамай улахан куораттара. Инньэ гынан бары, бары биллилэр, бары иһиттилэр. Инньэ гынан сылбытын ситистибит дии саныыбыт. Оттон кэлэн иһэммит Красноярскайга эмиэ студеннары кытта көрүстүбүт. Уонна Новосибирскайга Союз женщин эмиэ көрүстүбүт. Новосибирскайга Женщины Сибири общественнай тэрилтэ. А уонна Нерюнгрига бүтэһик встречабытын эмиэ бэйэбит дьоннорбут. Нерюнгрилар вообще наһаа үчүгэйдэр. Алданнар олох наадыйбаттара. Эмиэ автопробегтаан бахайан, Максим Кирович Аммосов юбилейа, отой наадыйбаттар. Вот хасыры айы уже убеждаемся, эттэхпитинэ даҕаны олох кыһаллыбаттар. Оттон Нерюнгрилар куруутун көрсөллөр, атаараллар. Олох биһи сахаларбыт, саха сирин дьонун дьон аттаналлар курдук. Ону ити просто этэбит. Проектка ыҥырбыттарга олус махтанабын. Саамай диэн бу бастакы бастакы автопробеккалардаабыппын. Ол иһин эһигитин истибэтим диэтим даҕаны Владивосток куоракка сүүрэн көтөн тиийэн да Кытайга сылдьан баран сразу массыына ыламмын дьээдэлэртэн ыйытааммын хата маркам үчүгэй буолуо диэн ыйытан ол кыра массыына Сузуки Скуда диэн эттилэр. Мин эмиэ онтубузу быһа ураатыспытым хайдах эрэ ниттээх дьону бараллар диэн. Ону кэнсиэм суоҕа диэн оннук уже объемнаах массыына атыылаһатаабытым. Ону дьээдэлэр бу массыына элбэх бензини сиир, хаччын тиийиэ суоҕа, транзапчасть дорогой курдук диэннэр Эскуданы ылаттардылар. Тын ылан дьээдэтим, айаннааттым, бииргэ ыһыттым, наһаа хаалбаттым, массыынам мээнэ моһуоктаабата, дьалбата. По пути үстэ эрэ резинабытын уларыттыбыт. Когда как, когда как музырдар уолум резинаны алдьаппыттара буолуо. Уонна бензин кэннигэ аҕыйах уонна айаннаан иһэн наар мотопробегы ханыыр этим. Бу тыал түстэҕинэ, бу ардах түстэҕинэ, хата курулук таһырдьанан айаннаан иһэн мундуйдара мундайдара алдьанан, ханна аһаан утуйан сылдьыбыттара буолуо. Наар куолуктара эрэ ханан тахсыбытым айаннаан Хотя ол иһигэр олорор условия бөҕө буолар. Биирдэ эрэ айаннаан иһэн массыына иһигэр уонна везде условия есть, где кушать, где спать. Онно бу биһиги руководитель руководителлэрбит элбэхтэрбит буолуҥ. Салайар дьоннор. Вера Татаринова диэн дьүөдьэ ана штурман ханна ыһыырбытын, ханна бензин куттарбытын, ханна утуйарбытын сразу уоттаах этэн иһэр. Бу буоллаҕына Лена Баишевалов кэпсэтиини барытын эттэ. Анастасия Зловская оннук гынартаахпыт бастакы былааммыт. Кини кини эппититтэн баран иһэбит оннук һэ. Бастакы массыыналар мин хаамай үһүс миэстэлээхпин. Наар эккирэтэр Долгунан баран мне очень было интересно. Я теперь хочу ехать в Тибет, но буду брать уже другую машину. Искуда слишком кидает. Я ехала как пьяная. По прямой дороге даже до 180 тысяч километров это набегала, 6 километров көрдөхпүн. Ону көрөн баран куттанабын, соруга тиийбиппин бар, ыытан кэлим газ. Оны иһин билсиппэппин Land Cruiser'дары. Ким бир ону. Сүүс алҕата быстыахтар олорон ким билбэт. Ол гына ол курдук айаннан Бу айанна дьахтарбын бары гынан бар по всему пути дядилер сидит надо. Ол Ростова, ол ол дядя Так что мы без мужчин не обходимся никогда. Только у нас саха сиригэр матриархат. Чэчилэр, чэчилэр бастакы лидер буолбутнары киһи баһылаах. Ол гынан баран киһи убайдарбыт Бары бу хатырык населегер, что проект оҥорон Максим Кирович Амосов атын, где он жил, где работал, по каким местам ездили, себя показали и о нем дали вспомнить, возродили его имя честное, что у нас земля чулуу болбут. Хатам извините, пожалуйста, что я говорю. Но, ну, большое спасибо. Эбэн этиэм этэ кэлэммин кыргыттарбар кэпсээтэхпинэ бу айаҥҥа такая практикум скоростного вождения курдук сырыттыбыт диэн. Это 120 километров в час оннук скорость была иһэххэтэ уже спокойный айаннааһын диэн буолар. Онно үчүгэй баай буоллаахтар барыта асфальт онно түргэнник айанныырга үчүгэй баҕайы уонна да иһин бардыгар ити эрдэттэн былааннаан кэбиһэммит онно бириэмэбитигэр ложиться буолуохпутун эмиэ расстояние сүрдээх ыраах 700 километр, 900 километр, 1100 километр олору дьоҕу бириэмэттэн бириэмэттэн тиэргэр түргэнник кэлэ сырыттаххына ситиһэҕин. Онтон оннук диэн тиэмпэ ылан баран биһиэхэ төттөрү кэлэн истибит. Баһаалыста биһиэхэ Иркутскайтан Улан-Үдэҕэ диэри Култукский перевал диэн бар. Бары улаханы симчэйдээбэтэх арый бытааммыт эбитэ дуу, хайдаабыта дуу. Алдьархайдаах повороттардаах киири да киири, тахсы да тахсы. Бүһэн олаана олох түһэрдэххэ 84 километров в час ол кэлээрин иһэн обкомҥа барабыт, обкомҥа барарбыт видимо солох суох. Ону олох асфальтка эрэ көрөҕүн. Асфальтын көрөҕүн, онно разметката арый туох сплошной буолбатах буола хатакыахтан син. Аны буоллаҕына били килэрийэн олорор били дэлби тормозтаан килэрдэн бисик буолахтан онно уже бытаараҕын, скороскын быраҕаҕын. Дьэ үчүгэй диэн били трассаны биир гына знактара наһаа элбэх, барыта дьахха чуолкай. Онон айанныырга эмиэ сүрдээх көмөлөөх. Дьэ уонна туох диэн этиэм этэй, мин буоллаҕына бу пробегы бэйэм эмиэ баҕарар этим. Тоҕо диэтэххин били биһиги улууспут женсовета сыллааҕы былаанын оҥосторугар программата мустаммыт мин били быйыл Максим Кирович Аммосов 80 сыла. Ону сибээстээн били маннык автопробегынан женсоветынан хатыр тэрийэммин Казахстаҥҥа бара сылдьыбыт биһи кыргыттарбыт онно санаалара тиийбэтэҕэ. Уу, тугу да ырааҕай кэбис диэн онно олох былааҥҥа ылымматахтара. Онтон кэлин бу муус устар ыйга Мэҥэ Хаҥалас женсовета уонна Нам улууһун женсоветтара биһиэхэ тиийэн көрсүһэн бииргэ үлэлэһэргэ договор түһэрсибиппит. Оннуттан бу ровно ол кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн этии киллэрбиттэрэ бу Мэҥэ Хаҥаластар биһи идеябытын өйөөбөт кытта биир экипажынан барсын диэн. Ону биһиэттэн бэйэбит эмиэ кистэлэҥ ыраһынаах оҥосто сылдьар дьоннор үөрэ-көтө ылынаммыт барсан кэллибит. Уонна туох диэхпиний, бу Максим Кирович Аммосов оччолорго кини үлэлэспит, тутуспут коммунистическай быһыытынан үрдээх кэлэктиибин үчүгэйин таһынан өссө кини профессионал быһыытынан үрдээҕин көмөлөстө. Мин биир бэйэм барыбыттан кэлиэхпэр диэри массажтанным быһылаах. Аны кыратык оттон наһаа да буолбатахпын да кыратык витаминизация диэн боппуруостарга сүрдээх көмөлөөх, онон эмиэ айаммытыгар сүрдээх чэпчэтиилээх буолла. Уонна эбии эттэххэ бу Мэҥэ Хаҥалас экипаһа Мария Уваровская, Антонина Федорова кинилэр бэйэлэрин массыыналарынан уонна бэйэлэрин экипажтарын финансированиетын барытын бэйэлэрэ уйуна сырыттылар. Ону улуус дьаһалтата Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата кинилэргэ кыра көмө оҥорбута, онтон атынын кинилэр бэйэлэрэ личнэй туохтарынан средстволарынан уйуна онон кинилэргэ махталбытын тиэрдэхпит. Вообще биһиги үс массыынабыт үһүөн тус-туспа туохтаах, финансированиелаах. Мэҥэлэр бэйэлэрэ уйуналлар. Уус Алданы кытары мен ким Наталья Румянцева экипаһа бэйэбит уйнаһыдьыыппыт. Онон была ити нам улаха уһулуччу көмөлөспүтэ диримен хадары кыратык көннөрүөхпүн баҕарабын, потому что нам улуһа нам экипаһыгар көмөлөспүтэ. Ол иһин былаана инник дии ханыыр сыыһа. Бірақ хайдах баарынан буолуохтаах буоллаа дибэт да. Уонна бу Малая ассамблея народов Казахстана дьахтара маннык диир. Цель вашего автопробега открывает ваш девиз. Девиз по дорогам дружбы и солидарности дети. Вы действительно прокладываете мост через государствами и странами, мост через разными культурами, объединяете народы. Ваши цели совпадают с целями нашей ассамблеи, который создан по инициативе президента Назарбаева, ассамблея. Онтон Казахстан туһунан кэпсииллэр кинилэр мы выжили, мы выстояли. Сложный тернистый путь в начале самостоятельного пути барбыппыт дииллэр. Мы государство независимое, мы все граждане Казахстана. У нас огромные экономические, территориальные богатства, потенциал. У нас огромный интеллектуальный потенциал. Казахстан ставит амбициозные цели – войти в число 50 лучших стран мира. Высокие стандарты образования, обслуживания. Мы государство, устремленное вперед. Уонна устатын тухары көмөҕө наадыйар чилиэттэрбитигэр үрдээбэ көмөлөһөн кэллэ. Ону бу биэс автопробегпытыгар үрдээн тахсыан наһаа баҕарбыта. Ону дьиҥэр маҥнай биһи Намтан биэс киһи барыахпыт диэн баран барарбыт саҕана аккаастан тахсыбыта бу Полина Васильевна булгуччу ылабыт диэммит ымсыырбыт киһи баар этэ диэммит. Уонна бу Максим Кировичпыт дойдутуттан онон хайатын даҕаны ыларбыт наадалаах диэн онто наһаа үчүгэй наһаа наадалаах киһи эбит медработник онон дэлби киниэхэ махтанабыт уонна баһаалыста бэйэн санааҕын үлэҕин хамнаскын. Күндү дьоннорум здороволорун. Миигин спонсордаан ыыппыт Николай Робертовичка, Николай Владимировичка, уонна бэйэм Хатырыктаах участковай балыыһам дьонноругар, детсадтарым коллективыгар улахан барҕа махталбын тириэрдэбин. Мин бу кыргыттары кытта барсаммын элбэх сири-дойдуну көрөн, Максим Кирович Аммосов үлэлээбит сирдэринэн сылдьан, бэйэм кыра сэмэй да буоллар кылаат киллэрбиппинэн сүрдээҕин киэн туттабын. Уонна детсадтарым буоллаҕына бэйэлэрэ үчүгэй баайдык пакеттаан суруйбуттара Киргизия уонна Казахстан детсадтарын кытта баһаалыста сибээстэ олохтоо диэннэр. Ол тохторун толордум. Уонна бу билигин Бишкек детсадын тугун аадырыһын уонна бу кыра сэмэй бэлэхтэрин детсадтарбар туттарарбын көҥүллээн. Саргылааҕа мин детсадтарга биэртим, олор бэйэлэрэ оҥороллор буолуохтара. Улахан баһыыба. Биһиги бу айан кыттыылаахтарын Кэричээнэ оҕо саадын аатыттан эһигини эһиги айаҥҥытынан наһаа улаханнык киэн туттан уонна эһиги айаҥҥытынан айаҥҥытын сөҕөн-махтайан тураммыт эһигини эҕэрдэлиибит үчүгэй баайдык тэҥҥэ эргиллэн кэлбиккитинэн дойдубутугар уонна биһиги Полина Васильевнаҕа этиэхпитин баҕарабыт кини биһиги Биһиги детсадпытыгар биир саамай активнай, бастыҥ төрөппүт быһыытынан биллэр. Бүгүн биһиэхэ детсадка итоги года диэн мероприятие улахан буола турар. Онон билиҥҥи ол иһин администрация кыайан кэлбэтэ. Онон мин киниэхэ администрация аатыттан бу Полина Васильевнаны уонна кини кэргэнин Петров Николаевны кинилэр активнай детсадка олоҕор активнай кыттыыларын иһин бу грамота туттарабын. Уонна бу Алма-Атаҕа Лилия Анатольевна Петрова Максим Кирович Аммосовка анаан хоһоон суруйбутун баһаалыста ааҕан иһитиннэрэр дьиэтин хайдах кыалларынан сатанарынан сүрэх баҕатынан ааҕан иһитиннэрэр. Песня Максима Я за правду жизнь отдам, пусть она не будет длинной, свой народ я не предам, только ты, душа, будь сильной. Я не буду преклоняться, все сумею вынести, за идею буду драться, ждать не буду милости. Дух моей земли родной, он придаст мне больше силы, буду я всегда с тобой, край таежный сердцу милый. Я не буду отрекаться от идей и слов своих, не привык, не привык я так сдаваться, не видать вам слез моих. Ветер северный, свободный, унесет меня домой, снег пушистый и холодный защитит меня с собой. Я останусь верным сыном, другом, братом и отцом, честным, пламенным Максимом, чтоб жить в сердцах потом. Все, оттон мин бу биһиги автопробег кыттыылаахтарын түмүк тылбытыгар бэйэбит махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Аан бастаан бу биһиэхэ маннык санаа киирэригэр кынат буолбут баҕар санаа укпут да диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Иннокентий Васильевич Осиповка, ону бэйэбит сэмэй бу Иннокентий Васильевич бу биир кыра да буолар хаартыска холобура үһү. Бу хаартыска буолар бу Назарбек Сатаевич диэн киһи турар. Бу Киргизскэй национальнай университет историятын кафедратын заведующайа. Кини буоллар үс киһи миэхэ кэлэ сылдьыбыттара дии билим пробег кыттыылаахтара. Ону эһигини өйдүүр эбит үс киһини. Уонна биһиги бу кыргыттар ааттарыттан бэйэбит илии баттаһаннар бу хаартыскабытын бэлэхтиибит. Уонна ити көстө турар видеослайданы эйиэхэ лично бэлэхтиибит. Онно биһиги эһиги истиигитигэр бэйэбит эмиэ ис сүрэхтэн махталбытын этэбит. Бу биһи проекпытын өйөөбүт, биһиэхэ күүс-көмө, өй-санаа буолбут вице-президент Евгения Саввина Михайловаҕа, Александр Профсоюзтар Федерацияларын председателигэр Александр Николаевич Ким Кимеҥҥэ. Уонна махтанабыт биһиэхэ бу айаммыт тухары эмиэ айаммыт устатын тухары күүс-көмө буолбут биһиги родной комитет по делам семьи и детства лично Анжелика Егоровна Андреева, Анна Васильевна Маркова, Маҥаас Тобуруһуттан сэмэй бэлэх бу Киргизскэй улахан семья дьиэтэ уйулла. Аҕа бу биһиэхэ инники дьиэ кэргэн комитетын салайбыт быһыытынан эһиэхэ бу символ буола сырыттын. Биһиэхэ уонна өрүү көмөлөһө дьон Валентина Ивановна Кириллина махтанабыт. Биһиги дьахталларбыт республиката союзтан председателе Валентина Ивановна маннык биһиги этэбин. Биһиги бу Павлодар куоракка ырыттахпытына манна көрсүһүүгэ эппиттэрэ улахан бу үһүс международнай конференция оҥороору олоробут диэн. Онон була эйиэхэ официальнай ыҥырыы кэлиэхтээх уонна бу кини салайааччыта биһи вице-президент бу тугун биэрбитэ визиткатын онно лично эйиэхэ тиэрдээр диэбитэ. Ону тиэрдэрин бастатан туран уонна бэйэбит кыра сэмэй өйдөбүнньүкпүтүн баһаалыста кэлэн тутаҕын. Сэмэй баҕарабыт Марина Дмитриевна Коколева. Баалын солбуйааччытыгар көрсөн атаара Биһиги саамай биһиэхэ улахан төһүү күүһүнэн буолбут бу Максим Кирович Аммосов аатынан фонда директорыгар Николай Владимирович Слепцовка олох ис сүрэхпиттэн махтанабыт уонна бас-көс киһи буола сырыт диэн миэхэ бэйэбит эмиэ сэмэй бэлэхпитин аҕаллыбыт. Киргизскэй хаппах диэн олохтон Эсен Дикаревич бэйдик консультациялаһар, тохсоллуган Уонна биһиги бу Хатырыкпыт муниципальнай тэриллии баһылыгар Николай Владимировичка эмиэ көмөтүн иһин махтанан тураммыт эмиэ Bunlar бэйэтинник үс бэлэхтиибит. Дмитрий Пантелеевич кэлэргинэ. Бастакытын биһиэхэ бу мин эппит проектпар аан маҥнайгынан бынан буолуохта биһиэхэ бу улууспут ветераннарын сэбиэттэрэ сразу молодецтар биһиги олох сразу өйүүбүт кыахпыт баарынан көмөлөһүөхпүт диэбитэ. Матрена Васильевна ис сүрэхпитин долгуйан туран бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллэһэ. Бэйэбит улууспут олохтоохторугар бука бары биһи дьиэ кэргэттэрбитигэр биһиэхэ сүбэ-ама күүс-көмө буолан бу баран кэлбиппит тухары эһи биһигин да өрүү бииргэ сырыттыгыт, бииргэ буолбут эһиэхэ бука барыгытыгар сиртэн халлааҥҥа тиийэ улахан баһыы буолар. Шамусоватынан музейга бэйэбит аҕалбыт материалларбытын, туохпутун, кинигэлэрбитин туттарбытын көҥүллээн уонна бу Караганда куораттан эһиэхэ эмиэ өйдөбүнньүк сувенир ыппыттара бу маҥан бөрбүлүт, бу маҥан бөрбүлүт тула символ путешественника диэбиттэрэ, ону баһаалыста музейга бардым туттарарбар көҥүллээн Бу биһиги автопроекпыт дневнига манна уонна Новосибирск куоракка бу президент федеральный куратора Егор Егорович Максимов оҥорбут материала бар. Онно бу архивтан аҕалбыт документарбыт бу. Уобалас уонна кинигэлэр талбаттар барыта буманна пакетка бар. Оннаттан болмосо сүүс оҥоһуллубут инструктора саҥа Нина Анатольевна Петровка семьяҕыттан. Уонна мин балары киһиэхэ күрсүүгэ буолбутугар элбэх бу проверка барарбытыгар уонна Бу хаһыакка ааҕабыт биһиги музейга материал ирдэниһибит диэни. Биһи ону ааҕа ааҕабыт туох да үөрэн олох уоспут ыпсыбат кэтэс да кэтэс. Илинтэн күн таххар да кэтэстибит быһыылаах. Күн аайы кэпсээммит эрэ ол кыргытабыт онно тиийбиттэр дьобулан аҕай эрэллэр үһү диэн. Ону бу кыргыттаргаттан мин улаханнык махтаныам этэ. Бу окулугура биһи чулуу киһибит Максим Аммосов эрэ буолбакка, өссө биһи уоланнарбыт ону эмиэ бу эр дьоннора сахалар диэннэрэ сүрдээхтэр дибит диэтэн мотопробег бардаҕа дии. Өссө аны болааны кыргыттарбыт дьэ доҕор, бу саха дьоно дьахтардыын аны хайдах омуктар эбит дэтэн кэпсэтэбит ээ. Төһө эрэ Орто Азия дьахталлары ымсыырдылар диэн. Кинилэр атын абычайдарын быһыытынан эрдэн ылбыта биир остуолбаларын аһараттар. Биһиэннэрэ буоллаҕына өссө ону таһынан бу аан дойдуну барытын кэрийэн, атын омук сиригэр тиийэн, бу саха дьахтара маннык эбит диэн ааттатар. Биһи олох улаханнык киэн туттабыт уонна сүрдээҕин үөрэбит, махтанабыт. Кыргыттар маладьыастар, өссө Петровтан Вот. Они вообще, невзирая ни на что, все бросили здесь, понимаешь. Антонина Петрова. Республиканскай мероприятиелар аан бастатан туран.